Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tidak heran dan tidak asing bagi kita nama kitab yang sangatlah tenar yang bernama Hilyatul Auliya. Kitab Hilyatul Auliya ini kitab yang menjadi rujukan utama ikhwan dalam perihal managib ataupun cerita-cerita para kaum salihin, dan banyak di situ terdapat hadis-hadis yang nawadir yang sangatlah jarang. Wahakala, sampai-sampai beberapa ulama meringkas kitab itu menjadi Majma' al-Ahbab, wahakala, yang seringkali dibaca oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, wahakala ikhwan. Siapa pengarang kitab Hilyatul Auliya? Pengarangnya adalah seorang ulama yang tenar yang bernama Abu Nu'aim al-Asfahani, wahakala. Abu Nu'aim al-Asfahani diceritakan oleh Al-Hafidz Adz-Dzahabi dalam Tadhkiratul Huffaz. Abu Nu'aim al-Asfahani namanya Ahmad bin Abdullah, al-Muhaddits, seorang ahli hadis, al-Mu'arrikh, ahli tarikh, as-Sufi, seorang yang sufi. Ini kalimat daripada Imam Az-Zahabi dalam Tadhkiratul Huffaz. Al-Maulud sanad 336 Hijriah beliau lahir, dan wafat pada tahun 430 Hijriah beliau wafat. Qala Ahmad bin Marduwayh, berkata Ahmad bin Marduwayh, kana Abu Nu'aim fi waqtihi marhulan ilaih. Pada zamannya Abu Nu'aim al-Asfahani itu menjadi rujukan dalam ilmu. Semua orang berjalan jauh demi bisa bertemu dengan beliau. Wahakala. Lam yakun fi ufuq minal afaq ahadun ahfadz minhu. Tidak ada orang di zamannya itu yang lebih hafal terhadap hadis daripada beliau. Wala asnada minhu, dan tidak ada orang yang lebih tinggi sanadnya daripada beliau. Karena hufadzud dunya qad ijtama'u alaih. Semua para ahli hadis sedunia sepakat bahwasanya ini adalah Abu Nu'aim, pakar hadis yang utama. Sampai-sampai akhirnya beliau itu di rumahnya atau di majelisnya, kullu yawm naubat wahid minhum. Setiap hari beliau berganti-ganti untuk orang belajar kepada beliau. Dijadwalkan, hari ini fulan belajar, besoknya fulan belajar. Bahkan yagra'u ma yuridu ila gharib, dari pagi sampai zuhur. Dan begitu pula dari zuhur sampai asar. Bahkan fa idza qama ila darihi rubbama yugra alaihi fit tariqi juz'un wa kana la yadjar. Saking banyaknya ulama yang mau mengambil hadis dari beliau Abu Nu'aim al-Asfahani, sampai-sampai beliau tidak punya waktu lagi. Padat waktunya dengan orang-orang yang mau belajar dari beliau. Akhirnya beliau menjadikan jalan pulangnya beliau dari masjid atau majelisnya ke rumahnya itu juga jalan untuk mengajar. Jadi, waktu jalan pulang ke rumah, orang-orang membaca kitab ke beliau, dan beliau menjelaskan kitab itu sambil berjalan sampai ke rumah, dan beliau tidak merasa bosan atau merasa risih dengan itu. La yadjar, lam yakun lahu ghidha siwa tasmi' wa tasnif. Makanan pokok beliau adalah mengarang dan mengajar. Itulah Abu Nu'aim al-Asfahani yang menjadikan waktu beliau mengajar setiap waktunya sampai pun waktu pulangnya ke rumah, waktu mengajar beliau. Rahimahullahu ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.